Aisteach amach é an saol. Bhí mé ag caint sular tháinig mé ar an aer le Úna Ní Fhlannagáin, a bhuaigh an chéad áit i gcomórtas cruite sa bhFleadh Ceoil, Fleadh Ceoil na hÉireann i gContae Lú an tseachtain seo caite. Agus le linn sin dhá dhéanamh aici, bhí tréimhse an-dian aici ina saol, í féin agus a fear céile, Meiriceánach ó dhúchas. Fan go gcloisfidh sibh an t-agallamh seo. a thaifead mé tráthnóna le Úna Ní Fhlannagáin agus insíonn sí an scéal ar fad, an sonas agus an donas, agus déarfainn go bhfuil cor eile sa scéal a tháinig chugainn théis a thaifead muid an t-agallamh seo. Bhuel, a Chormaic, is cineál scéal aisteach é ach em so táimse ag siúl amach le fear ó Meiriceá. Tá sé ina chónaí i nGaillimh le 3 bliana anois, Rusty, agus bhuail mé leis anseo agus tá a dheartháir ina chónaí in Oregon agus bhuail mé ag Fleadh Chonnachta agus bhí mé iontach sásta agus ag súil go mór leis an bhFleadh i nDroichead Átha agus ansin just b'fhéidir 2 lá i ndiaidh Fleadh Chonnachta fuaireamar drochscéal uafásach agus sin go raibh cineál go bunúsach go raibh Bob tinn agus chuaigh sé isteach san ospidéal agus rinneadar scrúdú air agus tháinig sé ar ais ar ais le drochscéal, bhí ailse intinne air agus tá Bob 49 bliana d'aois agus tá beirt, tá bean aige, Andi, agus beirt pháiste aige, Payson agus Brady atá, a bhí ag an am 18 mbliana d'aois agus 15 mbliana d'aois. Agus sé, díreach chun é a mhíniú, sé Bob an deartháir an fhir a bhfuil tusa ag dul amach leis, yeah. Agus an raibh aon chomharthaí sóirt aige roimhe seo, raibh fhios aige go raibh ailse in aon áit air nó ar intinn ar aon bhealach nó an raibh sé tinn ar aon bhealach roimhe seo? Bhí sé tinn trí bhí sé tinn 23 bliain ó shin ach dúirt siad go raibh sé iontach sláintiúil i ndiaidh sin agus ní raibh sé théis bheith tinn ó shin i leith. Agus fuair tusa amach go raibh ailse intinne air tú féin agus agus d'fhear Rusty, nach ea? Fuair sibh amach é sin tar éis a bhuaigh tusa craobhchomórtas den bhFleadh. Céard a rinne sibh? So, bhí an scéal dóchasach ar dtús. Dúradar, éist linn, tá ailse air ach tá muid dóchasach go mbeidh muid in ann é a chur faoi scian, an ailse a bhaint amach nó an tumour, an siad a thugann siad air, agus go mbeidh muid in ann é a chur ar cheimiteiripe ansin agus go mbeidh muid in ann an chuid eile de a bhaint ar an gcaoi sin. Agus mar gheall ar sin, is baineadh geit asainn agus is drochscéal a bhí ann ach bhí dóchas ann agus bhí Bob iontach sláintiúil seachas go raibh an rud seo air agus mar sin bhíomar an-dearfach faoi, bhíomar, shocraíomar a bheith you know láidir agus creidiúint go mbeidh gach rud ceart go leor. Ach ní mar sin a bhí, áfach. Ní mar sin a bhí. So chuaigh sé faoi scian seachtain ina dhiaidh sin agus bhí sé ceart go leor ag teacht amach as ach seachtain ina dhiaidh sin fuaireamar glaoch ag rá éist linn táimid théis scéal a fháil nach bhfuil cúrsaí ag dul chomh maith is gur mhaith leo agus nuair a chuaigh siad isteach chun an ailse a bhaint amach fuaireadar amach go raibh sé an-mhór, go raibh sé ag stáid 4 agus go raibh sé ins an dhá chuid dá intinn agus mar gheall ar sin nach raibh siad in ann é uilig a bhaint amach, ach mar sin féin bhí siad fós dóchasach dá mba rud é gur éirigh go maith leis i ndiaidh an obráid go mbeadh sé in ann teacht chuige féin agus go mbeadh siad in ann leigheas éigin, leigheas de shaghas eicínt a thabhairt dhó. Agus bhíomar cineál trína chéile ach fós féin bhí siad ag rá tá seans ann, beidh sé ok. So bhíomar ag roghnú a bheith dearfach faoi agus ag, chun a bheith cúramach chuaigh, chuaigh Rusty, mo pháirtnéir, sall agus ansin bhí cruinniú acu leis an ndochtúir agus díreach 10 lá ó shin fuaireamar drochscéala agus sin nach raibh ag éirí go maith leis i ndiaidh an obráid agus go raibh sé chomh lag sin dá mba rud é gur thug siad an cheimiteiripe dhó go raibh sé chun é a mharú agus mar sin just nach raibh chun éirí leis. Dá mba rud é gur thug siad an cheimiteiripe dhó, bhí sé chun a bheith iontach tinn, ní bheadh aon chaighdeán saoil aige agus gheobhadh sé bás agus ansin dá mba rud é nár thug siad an cheimiteiripe dó, go raibh an siad chun é a thógáil. So bhí dhá rud dearfach faoi. An dhá rud dearfach a bhí ann ná uimhir a haon, dúirt siad ní bheidh aon phian i gceist. So bhí sin iontach le cloisteáil. nach mbeadh sé i bpian agus ansin dúirt siad freisin má tá sibh ag iarraidh rudaí a dhéanamh leis, déan iad leis, beidh sé ag titim ina chodladh níos mó agus níos mó, caillfidh sé an, caillfidh sé smacht ar a gcorp níos mó agus níos mó chuile lá. So nuair a fuaireamar an glaoch sin ar an bpointe boise dúirt mé le Rusty, éist, céard a bheadh go maith duitse, ar mhaith leat go rachainn sall chun a bheith leat agus chun a bheith libh nó ar mhaith leat go bhfanfainn anseo, cibé cén rud is pléascadh duitse, cibé cén rud is fearr duit agus dúirt sé, bhuel, is mór an. Íobairt é ach mura mhiste leat ba bhreá liom dá dtiocfá sásta. So chuaigh sibh an, cén áit go díreach a deir tú i Meiriceá? So it's in Oregon atá an chlann so is is baile beag bídeach é Saint Paul agus tá tuairim is 400 ina chónaí ann. So bhíomar ansin agus. Agus thug tú leat an chruit? So seo é an rud, so tharla sé seo go léig 88 lá roimh an gcomórtas agus tá an comórtas dúshlánach go maith, tá ort ceart like 8 píosa ceoil a réiteach agus ansin iarrtar ort 2 phíosa ceoil as an liosta sin a sheinnt ar an lá ach ar ndóigh ní bhíonn fhios agat cén 2 phíosa agus caithfidh siad go léir a bheith chomh maith is féidir is gur féidir. So mar sin bhí timpeall uair a chloig is de cheol agam le cur de ghlanmheabhair agus a bheith ag ardchaighdeán. So dúirt mé le Rusty an miste leat má thógaim an chláirseach liom agus dúirt sé fadhb ar bith, tabhair leat í. So thóg mé an chláirseach seo liom agus go bunúsach chaith mé an tseachtain insan insan teach altranais seo atá mar oispís freisin agus bhí sé chomh bhí sé like bhí sé chomh kind of greannmhar ar bhealach domh. Like, fuair mé glaoch ó Rusty ag 10 a chlog san oíche, chuaigh mé ar an idirlíon, cheannaigh mé an ticéad cúpla nóiméad ina dhiaidh sin. Ansin thuirling mé, like, bhí mé ag rith timpeall na háite, bhí orm cúpla substitute, ionadaí a fháil le haghaidh cúpla gig a bhí agam, bhí orm an pacáil, bhí orm gach rud a fháil réidh. Fuair mé an, chuaigh mé go Aerfort na Sionainne an-luath ar maidin, cúpla uair roimh ré dom an glaoch a fháil. Thuirling mé ag Aerfort na Sionainne, dúirt an bhean ag an. desk check-in, ceart go leor, cá bhfuil tusa ag dul agus dúirt mé, Portland, Oregon, ach níl fhios agam cén chaoi a bhfuil mé ag dul. Dúirt sí, ceart go leor, seo d'ainm, ok, tá tú ag dul go Philadelphia ar dtús agus ansin Charlotte. You know, so like, ní raibh clue agam cá raibh mé ag dul, just bhí fhios agam ar deireadh go mbeinnse i bPortland. So. Agus sin é an bealach lena dhéanamh. Ach nuair a bhí tusa ann, ar ndóigh bhí sibh cois leapan ag Bob, nach raibh, agus bhí sibh ag caint leis agus ag iarraidh ag iarraidh é a shuaimhniú ach ansin bhí tusa ag casadh ceoil nuair a bhí tú in ann. Cén áit go díreach? Mínigh é sin dom. So bhí dhá áit ins an, trí áit ins an oispís a bhféadfainn a dhéanamh. Bhí cineál gairdín álainn acu dos na, dos na hothair agus rachainn amuigh ansin dá mba rud é go raibh agus ansin bhí, nuair a fuaireadar amach go raibh mé i mo cheoltóir proifisiúnta dúirt siad oh an miste leat seinnt dos na hothair agus dúirt mé gan fadhb ar bith ba Ba bhreá liom. So chuirfeadh siad mé ag seinnt ins an pasáiste, an príomh pasáiste chun teacht isteach go dtí an an oispís agus mar gheall ar sin bheadh sé, you know, bhí sé deas, bhí, tiocfadh na na hothair éagsúla a bhí in ann siúl agus a bhí in ann iad féin a rothú i gcathaoir rothaí amach chun éisteacht liom nuair a chloisfidís é. So bhí sé sin go hálainn. Agus ansin sheinn mé go Bob ó am go chéile ins an seomra leapan a bhí aige freisin. Ach bhí sé an-ghreannmhar, like bhí cineál uair a chloig de amhráin an-mhall agus brónach agam agus ní raibh mé ag iarraidh na daoine a bhí ann a chur in a thuilleadh ísle brí, you know, so le haon ghnó rinne mé cleachtadh príobháideach ar an cheol brónach agus ansin rinne mé ceol a bhí níos cineál sciobthaí agus meidhreach ins an áit phoiblí. Sa deireadh thiar thall, d'fhill tú abhaile agus le scéal fada a dhéanamh gearr. D'éirigh leat, bhuaigh tú an chraobh, an chéad áit ag Fleadh Cheoil na hÉireann i gContae Lú. Ach caithfidh sé go raibh sé sin an-deacair agat agus tú san iomaíocht mar bhí tú tar éis theacht ón ospís nó an ospidéal, an teach altranais mar a deir tú, agus bhí tú tar éis a bheith báite in uile is croí deartháir agus clann dearthár agus ansin bhí tú i lár Fleadh Cheoil na hÉireann. Bhí sé an-aisteach, nach raibh? Bhí sé chomh aisteach, a Chormaic, agus bhí sé, tá sé chomh deas agat agus cliste agat é sin a aithint, like, so an rud a tharla ná, like, ceann de na rudaí is measa a bhí orm a dhéanamh riamh ná, like, bhí orainn slán a fhágáil ag Bob agus fios ann, now, bhí an t-ádh dearg linn, like, bhuaileamar le Bob ag bharr a shláinte, mar dhea, ní raibh sé in ann caint mórán nuair a bhíomar leis, ní raibh sé in ann bogadh, ní raibh sé in ann é féin a bheathú, ach. Bhí, bhí sé coinsiasach agus bhí sé ann agus de réir a chéile gach lá chuaigh rud éigin, like ní raibh sé in ann a lámh a ardú, ní raibh sé in ann, bhí sé níos codlataí, you know d'éirigh na focail níos lú is níos lú, d'éirigh an chlisteacht níos lú is níos lú, bhfuil fhios agat. So mar gheall ar sin bhí an t-ádh dearg linn an t-am a bhí againn leis a bheith againn agus i dtreo an deiridh ní raibh sé in ann, bhí sé ag codladh don chuid is mó den lá agus ní raibh sé in ann an. bhí sé deacair air bia a ithe, like actually é a shlogadh síos. So ag an, bhí orainn deireanach san oíche ar an Aoine like slán a fhágáil leis agus fhios ag Rusty nach bhfeicfeadh sé a dhriotháir arís, you know. Tá sé sin an-deacair nach bhfuil? Agus dúirt tú go bhfuil Bob pósta freisin agus beirt pháiste aige. Anuas, anuas ar an donas sin Úna chomh maith céanna, i Meiriceá caithfidh sé go bhfuil costaisí móra millteacha le n-íoc aige anois, an bhfuil? So is duine an-speisialta a bhí i Bob agus tá fhios agam go bhfuil mé claonta ina dtreo ach tá sé an-shoiléir mar bhí sé i gcónaí iontach gníomhach in san pobal beag atá acu agus cé go bhfuil an pobal beag seo iontach beag, iontach iargúlta agus nach bhfuil mórán airgid in san cheantar sin, bhí, tá árachas ag Bob agus tá sé ag clúdú an chuid is mó den chúram ach ní é uilig agus mar sin shocraigh cairde leis an gclann coiste a chur ar siúl chun airgead a bhailiú dó agus cheana féin taobh istigh de 4 seachtainí tá siad théis os cionn 12,000 dollar a bhailiú dhó. Like léiríonn sé sin cé chomh tábhachtach is a bhí sé. Iontach, iontach ar fad. Agus inis dom cén cén chaoi a bhfuil sé anois? Cén é an scéal is deireanaí faoi mar mar níl sé go maith, b'in atá tú rá liom go ginearálta. Yeah, so go bunúsach tá an rud a dúirt na deachtóirí, na dochtúirí ag tarlú, so tá sé ag cailleadh gach rud de réir a chéile agus rud atá an-shuimiúil ná bhí a mhac Brady, bhí sé 19 mbliana ar an Máirt so bhíomar ann don lá sin a bhí iontach speisialta agus bhí Bob ina dhúiseacht don chuid is mó a bhí go hálainn ach i ndiaidh an bhreithlá sin thosaigh Bob ag dul síos go sciopaí. Agus mothaím féin, b'fhéidir, go raibh sé ag iarraidh bheith timpeall do bhreithlá Brady agus ansin nuair a bhí sé sin thart, bhí fhios aige go raibh sé ceart go leor tosnú ag imeacht, you know. So tá sé, faoi láthair, fuaireamar scéal díreach uair go leith ó shin go bhfuil sé go hoifigiúil ag dul isteach in san cineál, glaonn siad like an turas i dtreo an bháis é agus tá sé go hoifigiúil ar an, ar an dturas sin anois, ar an, agus go bhfuil sé. go bhfuil siad chun an cúram a athrú dá bharr agus nach bhfuil mórán laethanta fágtha aige. Bhuel féach, Úna, theastaigh uainn labhairt leat mar ar bhealach amháin tá muid ag déanamh comhghairdeachas leat faoin mbua iontach ag Fleadh Cheoil na hÉireann ach ar bhealach eile tá muid ag déanamh comhbhrón leat féin agus le do theaghlach freisin mar gheall ar ar an tréimhse uafásach deacair seo dhaoib agus léiríonn sé rud amháin, níl fhios agat, níl fhios agat nuair atá duine san iomaíocht nó ag Fleadh Cheoil na hÉireann nó i gcaifé nó in aon áit, níl fhios agat céard atá ag tarlú sa saol acu ach tá mé an-an-bhuíoch go deo gur gur labhair tú linn faoi ar an gclár tráthnóna agus chuile rath oraibh. Go raibh míle. Agus ba mhaith liom a rá freisin, like, nuair a bhí mé ag seinnt ag an gcomórtas, like, ní raibh mé théis bheith ag cleachtadh an oiread is go raibh sé is a bhí mé ag iarraidh, like, toisc na srianta ama agus an sprioc a bhí agam ná gan náire a bheith orm i ndiaidh an dul i ndiaidh an cheolchoirm, like, chomh fada is nach ndéanaim uafás, botún uafásach, beidh mé sásta, you know, ní raibh mé ag súil le buachaint in aon chor agus tá mé chomh, like, bhí mé ag smaoineamh ar Bob agus mé ag seinnt agus bhí sé chomh spreagúil é a fheiceáil a bheith chomh dear, like, just rinne sé a dhícheall agus bhí sé chomh láidir i gcoinne an rud seo agus an rud a dhéarfainn le gach duine ná chaill Bob a bheith, ní raibh Bob in ann labhairt agus más do thoil é, má tá grá agat d'éinne, abair leo é mar ní fios cén uair a bhaintear an an scil labhartha uait agus ní fios cathain a bheas tú imithe. So just yeah bhí sé mar cineál, bhí sé mar chomhartha mór dom é sin a dhéanamh i gcónaí agus yeah agus thug mé, ghlac mé leis an, leis an gradam in ómós do Bhob agus is in ainm Bhob a thug mé mar is air a bhí mé ag smaoineamh nuair a bhí mé ag casadh. Bhuel, is spreagúil an teachtaireacht é sin agus críochnóidh muid ar an nóta sin, mar a deir siad. Úna Ní Fhlannagáin, míle buíochas leat. Go raibh míle maith agat, a Chormaic. Slán anois. Agus creid é nó ná creid, thaifead muid é sin tráthnóna agus go gairid tar éis dúinn an t-agallamh sin a thaifead, tháinig an scéala chugainn gur éag an fear sin. Bhásaigh an fear sin a raibh sí, raibh Úna ag trácht air, Bob. Fágann sé a bhean, mar a deir sí, agus beirt pháiste ar dheis Dé go raibh a anam.